là-bas, là-bas au loin, par-delà où les nues, tout se fond, se confond, mer, ciel, magma livide. Mais une blancheur pointe à l'horizon blafard, là-bas, là-bas au loin, dans la brume et l'écume. Lentement se dessine un rocher sombre, une île, haillon de continents disloqués, déchirés, plateau asie de terre et d'abruptes falaises, que le vent toujours fouette et que la vague assaille. Uniforme étendu, monotone étendu, sol aride, âpre, abandonné, morne désert, d'algues et d'écueils, de galets, d'air, de sable. Ô Saint-Aran, lisière, extrémité du monde, si vide que nul toit ne s'élève en ta lande, si rase que nul arbre en tes prés ne dépasse, là nul abri, nul rempart, nulle demeure, là ni coteau, ni plateau, ni mont, ni vallon, hors un ancien menhir au sommet terraillé, le sol brun, le noir lichen, la jonc, la bruyère, les récifs dispersés, désolés, dénudés, minérales vigise au milieu des emprunts, pendant que tournoyantes, ivres d'air et d'espace, les mouettes aux nues jettent leurs cris sonores. Dans le tumulte alors, s'élève un cœur magique, céleste vibration, merveilleuse, aérienne, pareille au ruisselis de l'eau vive qui flue. Sur les galets polis, devant la mer furieuse, les prêtresses d'Aran entonnent le sétal. Dès qu'apparut l'aurore, elles ont fui leur grotte pour apaiser la voix du sombre manana. Se tenant par la main, elles font un grand cercle, dédiant ainsi leur hymne à l'immortel glorieux. Mais l'une cependant reste seule immobile, celle qui les dépasse en prestance et élégance, qui toutes les surpasse en noblesse et grandeur. Senyu, la fille de Barfin, maître des flots. Son tranquille regard sonde la mer furieuse, puis d'un geste harmonieux, d'un mouvement gracieux, vers les nues tourmentées, elle tend ses deux bras. Seigneur des caps, Mananan, ô prince des eaux, par ton esprit tu crées, par ton âme tu meus, l'inépuisable mer, l'intarissable mer. Ton ventre au bleu repli s'étend vers l'horizon, tes longs bras sinueux sur les continents coulent. Par ton esprit tu crées, par ton âme tu meus, l'inépuisable vie, l'intarissable vie. Mananan, ton humeur anime tes poissons, myriades irisées, bancs argentés, diaprés, tes homards brandissant leurs effrayantes pinces, tes seuls ondulants sur la vase et le sable, tes hippocampes droits frais le coursier du flot, sillonnant les prairies, des fucus et des ulves, tes noirs poulpes rêvant dans le fond de leur grotte, leurs hideux cauchemars de mort et de carnage,
des immenses troupeaux de baleines énormes, filtrant dans leurs fanons les invisibles proies. Mananan, ton humeur anime tes courants qui fondent en leur sein les rocs blancs des banquises. Liétaïn, Barfin, Mananan, seigneur des caps, tu purifies, tu vivifies, tu magnifies. Par ta langue mobile et ta puissante dent, le calcaire est fondu, le granit est fendu. Le brisant dur, massif, devient ta reine meuble. Tu polis, tu délues, tu détruis, tu construis. Lentement, patiemment, ta féconde influence concrétionne la nacre et dépose la pourpre. Tu nourris l'embryon pour que naisse bientôt l'anguille de son œuf et l'huître du naissin. Mananan, roi du gouffre, apaise ta colère, car voici le moment de gagner ton palais, ton immense palais de verre et de cristal. Retrouve maintenant ta couche de fucus, ta couche bienfaisante où s'endort ta fatigue. Repose à ton côté la corne des tempêtes. Le sommeil bleu déjà fait ployer ta paupière. Mananan, roi du gouffre, apaise ta colère. Mananan, roi du gouffre, apaise ta colère. Mananan, roi du gouffre, apaise ta colère. Vous, chiens de l'océan, calmez votre fureur. Ne cabrez plus vos reins, étanchez votre écume. Vous pouvez redescendre à vos crèches profondes. Vous pouvez revenir à vos douces litières. Ne cabrez plus vos reins, étanchez votre écume. Détendez sur le sol vos ailerons fiévreux. Ne cabrez plus vos reins, étanchez votre écume. Déjà le rêve rose alourdit vos paupières. Ne cabrez plus vos reins, étanchez votre écume. Déjà le rêve rose alourdit vos paupières. Déjà le rêve rose alourdit vos paupières. Déjà le rêve rose alourdit vos paupières.